Miembro di prensa, bon dia. Bon tardi. Bon tardi. Komo Garden Group Farm nos sinti nos mes masha kontentu ku boso nan tur ta keda i ku di forma aki nos por duna un aporte na e inisio di e proseso di Festival di Tumba. Esaki ta bira e promé enkuentro ku prensa. Nos ta sumamente kontentu ku boso nan ta serka nos. Fèko, Amak, mi kasa es tu kasa. Si ti boso na kas i di forma aki nos ta duna inisio pa nos ban hasi Festival di Tumba 2015 aun mas grandi pa sigui promove nos Festival di Tumba, nos kultura, nos musika. Masha masha danki i un honor ku boso ta den nos kas. Laga mi por parta nos te pa sigui kobrá i duna aporte. Masha masha danki. Danki na señor Steven Martina. Na nomber di Amak, na nomber di Branding Partnersnan, Rey di Tumba 2014, nos kere yama un i tur presente i tambe esnan ku ta siguiendo nos via di Canal 8 Tele Curaçao un felis atardi i bon bini den e konferensha di prensa yamá pa Amak i su Branding Partnersnan pa asina duna informashon di e selebrashon di Festival di Tumba 2015. 45 aña di loke ta Festival di Tumba aki na Kòrsou. Nos kier kuminsá na pidi diskulpa na nòmber di e Minister, señora Irene Dek, pa motibu di kebrante di salú. No te no por ta presente físikamente huntu ku nos, pero nos sa ku sigur den momentunan aki e ta mirando nos atraves di e kanal 8 i asina e naturalmente nos sigui ku desaroyo. Mi tambe rekonosé la ministra Boyer tambe ta ei presente pa kubri e rueda di prensa aki. DCFM tambe danki pa ministra Daniel nos esei for di DCFM di Curaçao naturalmente ta ei. Manera ku bisa minister señora Irene no por ei presente pero nos tin naturalmente e parti di su palabra djis di nos lo bai trese dilanti. Pero prome esei, laga nos ban prepará. Seguidamente nos ta tin e palabranan di nos minister señora Irene Dek. 55 aña Karnaval di Kòrsou, 45 aña Karnaval di Kòrsou. E dianan aki e diskushon riba e tema aki ta den mente i ambiente di vários organisashon. No por kambia historia, tampoko nos por kambia susesonan, pioneronan, organisashonnan ku a inisiá ku nan vishon, ku nan ideanan, ku nan empeño, ku nan energia. Nan a marka pouta momentunan ku no tabatin nada riba e tereno aki na Kòrsou. Añanan a transkurí i ideanan nobo ta nanse i ta brota un otro ambiente, un kambio di ritmo, un kambio ku a trese tumba na lugar di kalipso den Karnaval di Kòrsou. 55 aña Karnaval di Kòrsou, 45 aña Karnaval di Kòrsou. Karnaval di Kòrsou den pasado 55 aña largu a trese alegria den e pueblo i ta sigui tin ku sigui trese e mesun alegria pa habitantenan i bishitantenan di Kòrsou. Un aniversario semper lo sigui ta un momento pa para ketu i reflehá kon a bai i ki rumbo no por kue. Reflehá riba tur loke a hasi nos resaltá. Sigui apliká esakinan i amplia nan ku konosementu nobo ku ta kuadra ku e tempu ku nos ta biba den. Proyektá nos mes den tempu. Proyektá nos mes aki 40, 50 aña mas leu. Kiko nos tin ku krea awe? Durante di añanan binidero, kiko nos tin ku implementá pa aki 40 pa 50 aña generashonnan di e tempu ei por wak bek riba logronan? Tene mesa den mente awe i den henter temporada di karnaval di aña 2015. I kada organisashon, kada individuo enbolí lo perkurá pa kada akto, kada ekspreshon. Kada aktividat ta unu ku na final di Karnaval 2015, pero tambe na aña 2055 òf aña 2065 e generashon di e tempu ei lo mira nos ku atmirashon pa nos logronan di 2015. Felis aña 2015, felis temporada di Karnaval i selebrashon di Karnaval di Kòrsou 2015 i felis Festival di Tumba 2015, Minister a yent'é su palabranan pa Unitor awe tardi. Seguidamente nos ke pasa palabra pa presidente di AMAC, señor Manfred Fecco Gomez. Miembronan di prensa, invitadonan, bon tardi y bon bini na nos conferencia di prensa pa nos cuminsa e fiesta grandi esta di recorda cu awor nos ta bay celebra e di 45 edicion di nos Festival di Tumba. Un Festival di Tumba cu no a cuminsa facil, aki rato boso mes lo haya mas informacion den e buki. Caminda na principio di tempo ey na Zeemanshuis, nos musiconan a propone pa nos bay hinca nos ritmo di tumba den carnaval. Y señor Peng de Wen di feliz memoria a carga e mensahe aki. Señor Peng de Wind a carga e mensahe aki bay den Comité di Carnaval. E tabata forma parti di e directiva di Comité di Carnaval tambe. Despues di dos aña cu cosnan no bay manera e muscunan ta desea, nos ta tin un proyecto di formacion musical na Penstraat y nos a probecha di ocasion ey Pa despues di kada lès nos tene nos charla pa nos motivá nos músikonan. Esei a kulminá ku un dia nos a sikoy mala mucha disidí di ku un grupo di 60 músiko marcha bai Bestuurscollege. I einan tabata tin un reunion planeá. I ora ku nan mira e kantidat di músikonan ta spera esnan ku ta negoshá riba, esei sigur a manda un señal sigur pa gobièrnu. Ta bon pa mi menshoná e tempu ei mi no tabata forma parti di direktiva, pero despues di e anochi ei músikonan a pidi mi pa duna un man den direktiva. E sentido di union, di perseveransia, di kere den bo organisashon, nos ke pa poko poko bin bek. Pasobra den e tempunan promé nos tabata kompetí ku otro musikalmente, pero ora nos ke logra nos meta, nos ta forma un moketa. E realidat ta ku despues di aña direktiva di AMAC a logra ku Festival di Tumba a krese sali for di un teater te ku nos por a yega na stadion ku un kapasidat di mas tantu hende. Atraves di añanan e Festival di Tumba a konsigi hopi kambio. Pa kasualidat. E kambionan a kuadra tambe un tiki ku e kambio di lokalidat. Nos músika a bira muchu mas avansá ora nos haña e inyekshon di nos músikonan ku a bai studia afó i ta bin praktiká nan konosementu musikal den Festival di Tumba. Hopi bianan ta bisa den bo mes lugá bo no ta haña stul pa sinta. Pero músikonan presente aki por testiguá ku ora e músikonan profeshonal yega Kòrsou, nan ta keda elogiá e nivel musikal haltu di nos areglonan. Ta bon pa mi bisa tambe festival di kompetensia no ta dura mashá. Nos ta kòrda riba Otis, CBU, tur e tipo di festivalnan. Viña del Mar a wanta 55 aña. Aruba tambe tin su Calypso. Pero mayoria bia e festival di kompetensianan no ta kontinuá pasobra ora bo tin un kompetensia esnan ku gana ta kontentu i den esnan ku no gana tin algun ku no ta kontentu. E ta esei ta realidat di bida. Nos ta bai wak Festival di Tumba 2015 ku hopi entusiasmo. Ultimamente nos a tin un reunion ku nos miembronan den un masha masha bon ambiente i nos a ripará ku e echo ku Tumba ta bai pa su 45 edishon a inspirá hopi músiko i tòg mi ta kere ku e partisipashon apesar di e tempu kòrtiku lo bai bira un partisipashon bon, sigur no ménos ku aña pasá. I ku kontenido tambe na nivel. Direktiva di Amak so no por, pero nos ta hopi kontentu ku atraves di años nos tin hopi músiko ku ki ora ku bo mester bo por stensi pa nan, bo por konsultá ku nan. Pa nan duna bo konseho. I esei mi ta kere ta kos hopi great i nos ta spera sigur sigur ku esei lo sigui krese durante añanan ku ta bini. Mi ke pasa un tiki rápido over di e puntonan ku nos tin ku ta importante pa e festival mes. Nos ta kuminsá ku e inskripshon dia diesocho próksimo, dos or pa seis or inskripshon ta anochi manera kustumber, bo tin un ora di músika, despues nos ta saka nos ta bai pa e sorteo di e gruponan riba diferente dia i finalmente nos ta sera ku un parti sosial. Nos ta kere manera tur aña atrobe e partisipantenan lo yuda huntu ku radio emisoranan, huntu ku nos branding partnernan pa hasi e dia tambe un dia festivo, un dia great. Aki tambe nos ke bisa ku e echo ku tin tantu radio emisora, korant i hendenan ta partisipa den festival di tumba. Bo por bisa ser kreá for di tempu nos ta na San Mateo ei, i einan dia nos a disidí di pone e inskripshon riba un dia so, na aña 1982, Radio Hoyer a start ku e kampermentu, anto einan kuminsá kria ambiente. Fecha tempu kaba Radio Hoy ta tin un bon sopi. Awor ki mi sa kon ta. No, el a krea un ambiente bon. Anto e ambiente sigui krese atraves di años i awor ki bo ten tur radio emisora, plantanan di televishon di Kòrsou i Aruba tur ta ei presente pa sa presis ki ta pasa dia di inskripshon. Naturalmente tin kosto atministrativo, eseinan nos a hende ku nos miembronan kambia i ta pará den buki ku medionan tambe por skribié. I e djaweps siguiente ku ta dia 22 yanüari ta entregá letra, pero e dia ei tambe nos ta bai tin un konferensia di prensa atrobe pa duna un detaye kon e último desaroyonan ta. Prome ku ku mi sigui bai ta bon pa mi menshoná tambe ku djasabra awor lo bai tin e último oportunidat pa kumpra kachi na preis spesial seis sinku entre dos or pa kuater or. Pero dia di tumba e dia di inskripshon pa tumba hopi bia entre otro MCB ta bin ta ofresé klientenan kachinan na un preis spesial i otro bende partnersnan tambe ta hasi algu spesial riba e dia ei. E dianan di Festival di Tumba naturalmente djaluna 26, djamars 27, djarason 28 i djabièrnè. Final, entre medio e djaweps te dia di polish ku nos ta bolbe tene un konferensia di prensa. Nos di nos parti nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa tur lokual ta nos alkanse pa nos pone e kompleho den un estado optimal. I próksimamente nos ta bai reuní ku nos branding partnernan pasobra nos ke bai duna pueblo ku a sostené e festival aki 45 aña algun regalo komo un forma di apresio ku nan a sostené e festival. Tin un premio grandi na kaminda ei pero nos no tene konfirmá i nos tin ku diskutí esei interno anto nos lo anunsiá despues. Pero mi ta kere pa na su lugá pa duna pueblo algo bek ku e festival por ta riba su pia. Atrobe no ta fásil. Festivalnan di kompetensia nos tur ta kòrda ta tin mas festival, ta tin asta festival di roadfire den temporada di karnaval, pero e no ta fásil pasobra E tin su pida pida kosnan kuné, pero grasias a Dios e koperashon di tur músiko di Branding Partners huntu ku direktiva nos por logra mantené e festival. Aki rato tambe bo ta mira den e buki un resumen di tur e fechanan ku ta importante i algun punto di atenshon. Mi ke duna finalmente un palabra korto riba algun algun artíkulo ku nos a pone aki den. Por ehempel, tin un artíkulo kompleto di e historia di Festival di Tumba. Tin artíkulo kosnan chistoso ku a pasa den Festival di Tumba, nan ta hopi. Nos a saka un par. Ai mester den un. Pero nos tin tambe e recordnan, pero akinan tambe nos ke duna honor y respet na Don Felio Colinet cu den e buki di dje bo ta haña tur e recordnan ei. Nos a pone di su ñapa pa bo haña gana di cumpra e buki pasobra Don Felio Colinet a haci hopi esfuerso pa e buki keda cla. E buki ta obtenibel na Boekhandel Samson i na Festival Center. Nos tin tambe, manera semper, nos ta inkluí e reglanan i tambe instrukshon di hurado. I finalmente nos ta kuminsá ku Festival di Tumba ta un festival di komposishon. Hopi bia nos ta brua kere ku e banda ta gana, intérprete ta gana, no, ta e kompositor ta e máksimo ganador. Anto nos mester papia bon kla aki na Kòrsou tambe ki ta komposishon. Un komposishon ta konsistí di vários parti. Si bo traha un par di letra riba papel, riba bril, bo no traha un komposishon ainda. Bo tabata traha un poesia, anto ke ta bon kompleto bo ta outor di letra. Ta e melodia internashonalmente ta esun ku ta konta mas. 55% kontra 45. Anto esun ku trae melodia e si ta kompositor di melodia i kompositor di mele. Awor hopi bia mi amigu Greg aki mes tin e basta di nan. Nan ta bin ku un verso chikito asina aki i ora e areglista mester kompletá e verso, traha e melodia anto traha areglo tambe. Es desir, e ta areglista, e ta kompositor di melodia i e ta mitar kompositor di letra tambe. Dus, e ta bon pa hendenan sa esaki. I ta bon pa mi splika tambe, hopi bes mi bisa, Hòmber tal i tal a gana mihó letra, anto e no a gana e festival. Por. Manera mi a splika awor ei, e melodia ta pisa mas tantu, pasobra si bo tin un bon letra, anto bo traha un melodia style di Vader Jacob, e peso einan ta baha masha tantu mes. E men di tur kos tin balanse, anto asta awor areglo ta konta i entonashon tambe tin un parti chikitu, 20% dje totalidat. I mi ta kere den programanan ku ta bin, gustosamente nos lo bai ku profeshonalnan pa aki aya tòg duna e pueblo splikashon di un un ke otro pa nan sa mihó kon nan ta husga. Pero mi ta kere mi ta wanta e parti kinan pasobra tin un parti ku mi por tuma parti n'e. Anto mi ta. Wanta kina aki rato nos por contesta preguntanan cu tin. Y un bia mas, danki na tur branding partner di curason cu boso a yuda sostene e festival. No pa boso a bende un seguro mas, ni un buki banco mas, ni mas petroli, ni nada. No, boso ta haciele pasobra boso ke sostene. e aktividat kultural musikal mas grandi di Kòrsou. Danki. Bon tardi tur hende presente, televidentenan, radioyentenan. Komo representante di Refineria Isla nos ta super sumamente kontentu ku un aña mas nos por kontribuí na e fiesta kultural mas grandi di Kòrsou. 45 aña, ora mi sinti kinan mi ta kòrda kon tres aña pasá mi a ser rekonosí ku Fèko, di mes manera ku aki na televishon. Pero pa mi tabata algu sumamente grandi pasobra mi a biba hopi aña na Hulanda, anto tabata hopi great ku mi por a bini pa mi por disfrutá di e fiesta aki atrobe. Anto kada aña ku mi ta na Kòrsou anto ku mi ta sinta akinan ku mi por disfrutá di Festival di Tumba, Mi no por splika kiko ta pasa aki den. Dus mi ta sumamente kontentu ku via di Refineria Isla nos por sigui duna nos aporte pasobra ta hopi talento nos tin na Kòrsou, anto mi ta kere ku nos tin ku bai hopi 45 aña mas demostrando kiko ta tumba, kiko ta karnaval, anto mi ke deseá hopi éksito na Amak, sigui ku e bon trabou, anto tambe na tur e partisipantenan di Festival di Tumba. Presidente di UTS, Lucy. Danki, bon tardi tambe di mi parti tambe bon tardi, mi ta sumamente orguyoso di mira un publico grandi asina naturalmente, bon tardi na radio radio oyentenan tambe y naturalmente tur esunnan cu ta wak nos a traves di Tele Curaçao tambe. Como UTS nos ta sinti nos tambe sumamente orguyoso di participa na e fiesta cultural di mas grandi di pueblo di Corsou naturalmente cu ta Carnaval na prome lugar, pero e festival di mas grandi tambe cu ta e festival di Tumba. 45 aña ya caba nos a bisa el no ta algo cu nos por laga pasa forbij, zomaar forbij, y naturalmente como UTS nos a bin ta support Amak pa hopi aña kaba, anto mucho mas ku e 45 aña aki. E aña aki tambe por spera hopi di UTS manera semper lo nos ta presente den Festival Center ku nos booth manera tradishonalmente. Anto prome mi yega na final mi ta kier a gradisi Amak pa e trabou grandi ku nan a bin hasi durante 45 aña. Desea éxito na tur e participantenan cu lo bay participa en aña aki na Festival di Tumba y mas tanto ainda na tur esunnan cu lo bin presencia e Festival di Tumba pasobra un Festival di Tumba sin hende cu ta participa na dje ta bira un festival un tema hopi saai. Dus nos ta urgi na pueblo, invita henter e pueblo pa tambe bin participa y biba cu e festival di tumba cu ta e festival di mas grandi di Corsou. Danki. Bon tardi tur hende. Mi tin cu haci un cosa aki nan, mi sa precies kico. Bon tardi tur hende. M'a kabi komprondé, en ta eigenlijk mi sa, 45 aña di Amak, 55 aña di Karnaval, ocho aña di Inselair. We've got a long way to go, pero nos a yega si. Pero den e tempu ku ta resta nos pa nos yega 55 aña, nos ta kere ku dia nos tin 55, ku Amak tin shenti piko. Anto ku Amak ora tin shenti piko i nos tin 45, lo bo mira tambe e kantidat di hendenan djafó ku a siña gusta nos tumba, ku nos por hiba akinanan i hasi e tumba muchu mas grandi. Esei ke men di ku e festival center ku nos tin awor aki, Amak tin un tarea pa hasié muchu mas grandi ke ta awor aki, pasobra lo bo no akapará tur e pasaheronan ku nos ta bin ku Kòrsou. Nos tin tres aña kaba ta handle ku Amak. Na satisfakshon di nos tur dos. Nos a mira tambe ku tur aña el a krese. Aña pasá mi ke sa ta tin mas o ménos 10.000 pa 11.000 hende. E aña aki nos tin sigur ku huntu ku nos Amak lo por hinka 12 pa 13.000 hende i tiki tiki paulatinamente nos ta kere ku nos por hisende. Den e aña aki tambe lo bo mira den e Tumba Festival Inselair ku e shimisnan I e t-shirtsnan ku nan tin tres aña sigui ta bai kuné awor aki. Nos a yega ku blou, nos a bai ku kòrá i e aña aki nos a bai ku hel. Hel pasobra hel ta un dje kolónan ku nos tin den nos logo tambe, pero tambe ora bo selebrá algu ku sinku, nos di Ensenaar ta bisa semper bo mester bisti hel. Get a yellow ribbon anto selebrá to the fullest. Mi ta deseá tur hende un karnaval i tumba festival. Hopi hopi dushi, plasentero, trankil, pa nos hasi e meskos ku nos hasié semper, gosa di kurason, anto wak kon nos por hasié muchu mas grandi pa e añanan ku ta bini. Danki i te despues. Tardi, felis tardi na tur presente, radio oyentenan tambe, nos televidentenan felis tardi i felis karnaval. Di parti di Maduro Curiels Bank hopi kontentu un aña mas ku Amak a aserká nos pa ta e banko amigu di Tumba. 45 aña ta un selebrashon grandi ku tampoko nos no por laga pasa zomaar voorbij, mesun kos ku tur e otro branding partnernan. Nos ta ei grandemente ta sostené Festival di Tumba e aña aki atrobe. Manera Fèko a indiká, dia di inskripshon di Tumba tambe nos lo tin un par di karchi, tene kuenta ku nan ta limitá tantu di general komo di VIP. Nos ta bende na preis redusí, esei ta riba inskripshon di Tumba. Verder nos kier a deseá direktiva di Amak, tur músiko hopi pabien, pabien na un. Festival asina grandi y exitoso y di parti di Maduro Curiels Bank tambe nos ta spera cu publico presente por participa grandemente y bishita nos festival di tumba y asina apoya nos artistanan local. Masha masha danki y nos ta topa na festival di tumba. Mas cu bon bini, señor Randy Mourera. Públiko presente, bon tardi. Nos tambe ta hopi contento como Hucor Holding presente cu Kentucky Fried Chicken, Pizza Hut y Subway pa ta presente un aña mas aki como branding partner pa trece pa bosnan Festival di Tumba y e aña aki un aña especial, 45 aña di Festival di Tumba y nos ta hopi orguyoso di por ta un di e branding partnernan pa hunto cu FECO organisa e tremendo tremendo festival aki local. Ku tin asina tantu aña i asina tantu festival grandi pa nos artistanan lokal. Nos ta hopi kontento di tei un aña mas. Kentucky Fried Chicken lo bay bini ku kampañanan grandi, Pizza Hut tambe mesun kos i tambe Subway. Boso sampe por ferwagt hopi pero hopi kos durante festival di tumba i tambe durante henter e temporada di karnaval. Felis karnaval! For dje ora aki na tur pueblo di Kòrsou i na tur presente i tambe felis Festival di Tumba Fèko tur kos bon pa e aña aki tambe nos dai dal dal duru ku e festival aki. Danki. Siva Martina. Masha masha danki pa e introdukshon. Anto en bèrdat músika ta lokual ta trese nos huntu, ta lokual ta uni nos, ta lokual nos por pone nos sintimientonan de bes en kuando di lágrima, Pero tambe di alegria. Anto ora nos yega tumba ta e momento ku nos ta pone alegria den e músika. 45 aña ta un tempu basta largu, ta nifiká ku e organisashon amak a mustra persistensia, perseveransia, konsistensia i koherensia p'e eksistí te ainda. Anto mi ta kere esei ta bal un gran aplauso. Pasobra 45 aña no ta nada, ta basta aña pa organisashon. I komo Guardian Group Fatum huntu ku e otro branding partnersnan nos ta rekonosé e trabounan aki i mi ta kere pa duna bèk na pueblo di Kòrsou pero tambe pa stimulá tur e músikonan pa nos sigui engrandesé e festival ku ta mustra kada aña di nobo ku nos ta elevá, avansá, progreso. Es desir, músika, festival di tumba, organisashon Amak, músikonan di Kòrsou, prensa ku ta sostené esei, henter pueblo di Kòrsou, pabien, felis karnaval, felis festival di tumba i Guardian Group Fatum t'ei pa sigui duna un man. Masha masha danki. Masha danki Rigdal, bon nochi na tur presente. Ta asina aki henter Kòrsou no por ta den Festival Center, pero henter Kòrsou tin TDS. Enton esei ta importante. E aña aki manera di si mi no ta errata di dies bia nos di TDS en koperashon ku UTS Total lo bai ofresé un biaha mas e Festival di Tumba 2015 via di pay per view. Nos a kuminsá for di dia 30 di novèmber promoviendo e Early Bird kual a terminá dia 31 di desèmber i for di promé di yanüari. Nos a kuminsá ku e preisnan regular kual mi ta menshoná awor aki pa bosnan ku ta un pago di 140 florin òf dos pago di 79,50 i tambe pa e 60 plusnan nos tin deskuento adishonal pa e miembronan di TDS. Si abo ta un di e pokonan ku no tin TDS ainda i bo ke hasi uso di e oportunidat pa wak e festival di tumba aki, bo tin tempu ainda promé ku dia 25 di yanüari pa haña bo instalashon i al mismo tiempo gosa di bo pay-per-view di Festival di Tumba 2014. Nos tin un sistema nobo pa hasi petishon tambe. Ku bo telefòn chepi bo ta manda un sms na 85 85 ku bo fam, number di kuenta di TDS i, hopi importante, e palabra tumba. I bo ta skapa asina e tempu di yama na 92 42 kaminda nos lo aktivá bo pay-per-view pa bo. Masha masha danki, mi ta deseá bo san tur hopi plaser sigur na Festival di Tumba 2005 i alabes mi kier a felisitá Señor Feco Gomez pa un tremendo trabou den e último 44 añanan di tumba i parti di loke e a hasi i sigur un aña ku lo bai marka historia pa Festival di Tumba 2005. Danki. Ta bini ku un mensahe, un mandato ku miembronan di Asosiashon di Músiko a mand'é kuné pa anunsiá pa pueblo di Kòrsou. Gregory. Bon nochi, bon nochi, danki Rina. Bon nochi na tur presente, na nos presidente tambe di amak, señor Manfred Paco Gomez. Na primer lugar felis aña tambe na tur presente, felis carnaval y naturalmente felis tumba. En berdad m'a toca na mi e honor aki di por a bisa algun palabra na tanto nos presidente y e directiva actual di amak y tambe pa tur e directivanan di amak cu ta tin. M'a skibi algo chikitu, m'a mester ta awe nan yama mi p'e koki m'a bira m'a compone algo rapido pa bisa basicamente loke nos tur como musico ta sinti durante tur e añanan ka pasa. Dis por mi e wowonan so nan ta maneha yega. Perseverancia. Ya mi cultiva na parti un pida caba fe mi era wak riba mi schouder pero ta nada. Perseverancia. Kico ta haci un hende of grupo exitoso? Esnan ku den bida ta logra kosnan grandi mester di loke nos ta yama e fighting spirit, e aktitut pa gana. Nan ta hendenan positivo, nan ta sirbi un kousa mas grandi ku nan mes. Nan tin hopi pashon den loke nan ta hasi, nan ta hopi determiná i nan ta kere den nan mes. Tur e kualidadesnan aki ta duna nan forsa i balor pa perseverá i vense tur opstákulonan den nan kaminda. Perseveransia ta un kalidat masha buská awendia, sin por haña hopi di dje. Awendia nos tur kier ta hendenan di awor, mesora, al instante, instant, fast food. Instant messaging dispensa. Duna krédito mesora na un bon akto. Nos por sinta warda pa mañan. Pues esnan ku ta perseverá ta distinguí nan mes for di e grupo ei mesora. Bisando tur e palabra bunitanan ei ta hiba nos awe na duna honor i balor i rekonosementu na tur direktiva ku a sinta pa ama Na nòmber di tur e músikonan i di nan pa no por a sa di lucha 45 aña pa nos festival di tumba i e músikonan tambe ku a partisipá na dje. E bon di awe ku nos komo miembro a disidí ku nos tin ku hasié awor na di 45 aña. Pues nos a pidi sala pa vota i unánimamente nos a vota pa dediká e Festival di Tumba aki na direktivanan di amak. Mi ta pidi boso un aplauso pa nan tur. Nan ta ta bastante i na nòmber di direktiva, naturalmente nos tin nos presidente aktual. E ta bai risibí honore tambe na su debido momento durante e Festival di Tumba riba e senario. Mi kier a dies menshoná algun di e logronan di nos directivanan i naturalmente esun aktual tambe. Pa tur presente AMAC a wòrdu fundá na aña diesnuebe seis ocho. Na aña 70 AMAC a organisá i instituí básikamente e selebrashon di Dia di Músiko. Dus nan a kuminsá ku logro, nan kaba. 71 nan a kuminsá ku e festival ku nos ta yama Festival di Tumba en konhunto e temp ei ku e Komité di Karnaval. Pa nos tur ta kòrda e desishon pa bai toka tumba. En bes di usa ritmonan di otro paisnan, entre otro e kalipso. Na 73 AMAC a bira e ora ei e sole producer eigenlijk di e tumba. Ora Feco bisa wera sin koe mala mucha ta bringa na bai bringa. Pero nan a gana si i na aña 73 AMAC a gana e derechi Eksklusivo di Gobièrnu di Kòrsou pa organisá e Festival di Tumba i de dia ei te ku awe nan ta hasié, manera bo a bisa, ku perseveransia, ku hopi amor i determinashon. Mi ta sigui dis un ratu mas, mi ta kere mayoria di loronan ki boso a haña nan den algun foyeto ku boso a tin ku bai haña. Pero mi ta dis menshoná un par. Por ehempel, na aña 75 a maka lucha pa pone bandanan lokal, 75 ta poko di bandanan lokal toka den nos hotelnan, kosnan ku antes no ta por. Na aña 76, por ehempel, Nan a haña e derechi básikamente pa atministrá tur e músikonan estranhero ku ta drenta na Kòrsou. Amak ta ta na porta di esei tambe. Na 1982 a bin un dekreto ofisial pa instituí e parti di Dia di Músiko ku nos tin nos dia den novèmber. Asina mi por sigui bai, pero na 1987 ta tin unu basta importante kaminda Amak tambe a regalá e guion na Su Mahestad di aquel entonces la Reina Beatriz. Pa mi por sigui asina ki nos ta keda henter anochi, a pone un parti chistoso, nos ta bisa semper na papiamentu ku si la reina mes a rekonosé nos presidente na aña 2003, awor nos komo músiko tambe ta rekonosé nos presidente i direktivanan pa duna nan e honor pa e dedikashon di e tumba. Mi kere keda te aki pa no hasi anochi muchu largu. Danki. Di parti miembronan di prensa. Tin pregunta? Debe pasá i no ta tin objekshon, ta pará den buki tambe, dus e ta na kabes. Sí. E sekshonnan ku ta sigur na e momento aki ta e dilanti sea red carpet, VIP, komo yam'é, e parti, nos tin un parti di invitado i un parti general. I e sekshon ku ta tin empesá, UTS ta bezig ta wak den un formato un poko mas chikitu, pasobra tòg tin ba e hendenan ka bai a disfrutá i nan ta konsiderá pa wak, pero esei lo ser anunsiá den e konferensia di prensa di dia 18. Sí, un website, Giovanni, pa loke ta e website di Festival di Tumba. Giovanni? Nos ta por check mesora ku Giovanni pa loke ta e website ku por sigui informashonnan. Riba Facebook, ok? Si tin un parti riba Facebook ku bo ta sigui trankil pa loke ta informashonnan di Festival di Tumba. Pregunta, koleganan di prensa? Si? Ta bon pa mi menshoná ku e karchi, e preis di entrada nan keda meskos. Úniko diferensia ku red carpet ta e 335 euro pero sin bibida. Gastunan a subi enormemente i nos por a mishi ku e parti general anterior i einan nos ta dus e preis keda meskó pero sin e parti di bibida den. Nos kier manda saludo tambe pa nos coleganan tur di website, tur e fotografonan. Esaki ta un punto tambe cu den proximo lo bini dilanti pa loke ta websitenan tambe. E fotografonan, manera nos sa, mescos cu tur aña tin e regla cu tin cu tene cuenta cune y naturalmente ken ta esunnan cu realmente ta bini na remarke pa nan haña un badge pa nan ta dilanti. Pa saca potret. Pasobra nos ta masha efectivo den e ultimo añanan. Bo ta lanta su website net tres dia prome cu Festival di Tumba. Hende ta bin busca naturalmente un badge p'e bin para. Y tur hende ta bira fotograaf di un dia pa otro. Corecto. Si, tin mas pregunta? Si no tin mas. Mi ta gradeci bosan tur cu a bin awe tardi. Ya anochi caba. I manera tur aña nos ta konta ku medianan ku a yuda konstruí e festival aki pa hopi aña i naturalmente semper nos ta habrí pa sugerensianan, pa preguntanan ku ta bai tin i naturalmente tin hopi informashon nos tene riba den buki i riba e CD pero Nos lo bai tin mas conferencia di prensa pa nos duna mas informacion. Pero di tur manera, hopi, hopi, hopi danki y nos ta keda conta cu bosan cooperacion. Danki tambe na tur miembro di AMAC. Na mi conta esaki si, cu ora a vota den reunion, niun miembro di directiva no a vota, pero e nan bo ta mira e poder di reunion general. Unánimamente nan a bisa kiko tin ku pasa i nos ta respetá esei i nos ta gradisido tambe pasobra kos material i sèn no ta bal. E rekonosimiento ta bal muchu mas tantu den bida. I danki na boso sosten i deseá tur miembro hopi éksito pa lokual ta Festival di Tumba 2015. Danki.